Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Andre Odom. Oke guys, sekarang aku ada di Janspark ya guys, Jatinangor Park. Kali ini hari Selasa, aku bakalan ngoyot lagi guys. Kebetulan ini di Janspark ada Grand Pegasus JB5 ya. Pokoknya hari ini kita ngoyot lagi guys. Oh ya guys, dan situasi kondisi di parkiran Janspark ini lumayan dipenuhi bis-bis pariwisata ya, dari mulai sebelah sana sampai ujung sana guys. Dan ada yang di sana Megati Trans. Kali ini aku bakalan ngoyot lagi Grand Pegasus ya guys. Pokoknya simak terus videonya, nanti bakal ada keseruan apa aja. Dan jangan lupa bagi yang belum subscribe, di subscribe dulu guys. Yuk gaskeun. Sekalian nungguin Pegasusnya take off, kita ini dulu ya, absen dulu bis yang ada di Janspark. Ternyata ada albino guys di sini. Terus Harkat Jaya, sampingnya Harkat ada AMT. Ini AMT Wabonit, yang sampingnya itu Ultraman ya guys. Dan masih banyak bis yang lainnya. Sebelah sana tuh sampai ujung guys. Pokoknya pantengin terus videonya ya. Kita nungguin dulu nih posisi jam 12 pas ya. Lagi panas-panasnya guys. Mantap pokoknya. Oh ternyata di sini ada AMT yang ini, yang elopnya guys. Dan ada Via Trans juga yang high S. Banyak ya yang berwisata ke Jatinangor guys, ke Janspark tepatnya. Yuk nanti dilanjut guys, kalau bisnya udah mau OTW ya.